Nyob zoo phooj ywg, leej twg los lawm ces hais nyob zoo rau nej sawv daws yom. Zoo siab uas nej kuj tseem muaj qee leej qee tus los yog xuam ntau xuam coob nej kuj nyiam thiab caum kuv hais xov xwm los yog tham pem lom zem tej. Qhov tseeb lawm ces kuv yeej tsis xav hais kiag li thiab os, tab sis yus yog ib tug neeg hais kiag tias yus paub paub hais thiab na yom, tsis hais ces zoo nkaus li yus pheej mob npau npau uv uv ces zoo nkaus qee tsam kuj zoo li uas ncig ncig plab, qee tsam los zoo nkaus kuj li zoo nkaus li ua pab nyuaj nyuaj thiab, yog yus hais tag mus lawm no ces ib ce kuj ntxhee thiab no na yom. Ces kuv thiaj li los hais ua ntu zus, tab sis kuv yeej yuav phab nyab nyam hais qhov kom peb sawv daws siv tau, tsis hais kuv nej na phooj ywg. Nyob li tshav lus no no ces kuv yuav los hais me ntsis txog ntawm uas Ntaj Xyooj thiab ob peb lo lus Ntaj Xyooj faj mus rau los yog xa mus rau Ntxhoo thiab. Kuv ho yuav los tso ib qho ntawm tus niam tais Hmoob Mes Kas los teb Ntaj thiab, ces los caj peb mloog lawv cov lus tag, Ntaj thiab tus niam tais no nkawd cov lus tag lawm no ces kuv mam los teb me ntsis xab thaib seb qhov twg yog qhov yog los peb sib cog siv na. Ua li kuv hais los peb kuj tsis yog ib tug tub txawj tub ntse thiab ces peb hais los peb kuj yuav tsis muaj qhov hais tias qhov no yog kawm tiav hais thiab no yom, kav daus xwb ces tej thaum kuj tshaj los yog twb ho tsis txog los kuj muaj, thov caw mloog na yom. Ntxhoo, kuv lam tham ib lo no rau koj. Yog tias ib hnub twg kwv Meej ho raug ntaus mom, kwv Meej ho raug tua mom no ces lawv yeej tsis paub leej twg os, lawv yuav paub koj xwb na. Txawm tias cov ntaub ntawv tsis yog koj sau, koj tsis tau hais los lawv yuav tsum paub koj xwb, ces thaum ntawd ces teeb meem sawv ces koj yuav raug txim na kwv Ntxhoo na. Ces qhov no koj tsis tau sau, lwm tus sau lwm tus hais los koj yuav tau qhuab qhia lawv cov ntawd, koj tau ceeb tw lawv cov ntawd es koj thiaj tsis raug txim na. Kuv tij mas kuv qhia zoo rau koj ua kwv li no thiab os. Vim tias cov ntaub ntawv sau ua pov thawj ces yeej muaj, yog kuv muab tso rau nej saib ntawd lawm. Yog tias ib hnub twg Meej ho muaj npa nham no ces lawv yeej hais txog koj, yeej muaj koj xwb. Yog li xav pub kom koj raug teeb meem ces koj tau tawm ib clip video los hais qhia rau cov phooj ywg tuaj sau ntaub sau ntawv no thiab cov tias tej zaum yog koj cov phooj ywg cov muj cov khuj na, es kom lawv tsum kiag zoo dua koj thiaj li tsis raug txim na me kwv na. Kuv yog ib tug niam tsev nyob rau sab teb chaws Amelikas. Ob peb lo lus no mus rau Ncas Xyooj nyob rau Vias Cas ne, thiab kuv tsis yog tus neeg uas tuaj tawm tsam neeg na, kuv yog tus neeg uas peb cov poj niam no los peb mloog nej hais lus yog thiab tsis yog los peb yeej muaj cai hais, thiab peb yeej paub hais tias nej hais cov lus ncaj ncees thiab tsis ncaj ncees peb yeej paub na. No nej hais cov lus tsis ncaj ncees rau tib neeg lawm ces peb yuav tau tawm tuaj qhia rau nej hais tias nej hais lus tsis yog, nej hais lus tsis ncaj ncees lawm. Peb nyob rau tiam 24 no, tus twg hais lus yog los peb yeej paub. Peb yeej muaj cov neeg cov poj niam txawj ntse tib yam nkaus li txiv neej thiab. Kuv hais ob peb lo lus no mus rau Cai Xyooj nyob rau Vias Cas. Kuv hnov lawv muab rub los rau tom ib tug niam tsev Hmoob Nyab Laj tshooj YouTube, ces kuv mus hnov tod, thiab kuv yeej caum Ntxhoo thiab nim no lawv ua ntu zus, Ntxhoo thiaj hli lawv tas mam li. Kuv tsis txheeb tsis ze lawv, lawv los lawv yeej tsis txheeb tsis ze kuv. Kuv tsis yog Hmoob Vaj, kuv tsis yog Hmoob Thoj na, kuv yog kuv ib xeem. Kuv yeej tsis txheeb tsis ze lawv ob yim neeg no ib qho luaj li cas li. Thiab thawj thawj zaug uas kuv tawm tuaj qhia hais tias leej twg hais lus yuam kev thiab hais lus saib tsis taus lwm tus neeg, thawj thawj zaug kuv tawm tuaj qhia nej cov uas nim no tib neeg es muaj YouTube li Cai Xyooj tuaj nyob tuaj hais lus rau saum YouTube na. Cai Xyooj, kuv yog ib tug niam tsev nyob rau teb chaws Amelikas. Kuv hais rau koj hais tias koj hais lus tsis ncaj nruab nrab ntug, thiab koj hais lus nws tsis tshua zoo mloog pes tsawg. Vim hais tias koj hais koj lo lus hais tias yog hnub twg Meej raug tua raug ntaus, ces no nej yuav ntsia ntsoov Ntxhoo ntag, ces nej yuav muab hais kiag hais tias yog Ntxhoo lawm ntag, ces nej yuav ua phem rau Ntxhoo thiab no los mas yom. Koj lo lus, koj kuj tsis hais li ntawd tab sis nws yeej ntaus nqi tau li ntawd. Kuv yog ib tug niam tsev, kuv xav hais tias koj pom xeeb yog ib tug txiv neej yawg, koj twb hais tias koj kawm ntawv siab siab kawg, es koj yeej paub tab heev no sav los. Tiam sis thaum koj hais lo lus hais tias yog Meej raug ntaus raug tua, ces yuav ntsiab kiag Ntxhoo ntag. Koj hais lo lus no na, lo lus no nws tsis ncaj ncees lawm na Cai. Koj koj yog ib tug txiv neej yawg, hais lus mas hais kom ncaj ncees. Koj hais mas koj yuav tsum tsis tas peb cov poj niam no qhia koj sab los koj hais lo lus kom sawv daws yuav tau, tsis tsim nyog peb cov niam tsev no yuav los qhia rau koj na. Koj yeej paub hais kawg sab los. Puas yog hais tias koj saib tsis taus Ntxhoo nkawd me quav, lossis hais tias koj muaj kev chim rau nkawd lawm thiab pob? Los yog ua cas koj ho hais lo lus no na? Nws tsis zoo mloog na, nws tsis ncaj ncees na. Koj hais mas koj yuav tsum hais tias, txawm yog tus twg los yeej tsis pub kom nej muaj kev sib ntaus sib tua na. Cov teeb meem no, tus tau hais lawm los kom tsum mus, txhob tuaj rhuav ib tug neeg saum no ntxiv lawm. Ho Ntxhoo nkawd los yuav tsis pub kom muaj, tsis pub kom ua teeb meem rau nej, rau nim no Meej thiab Ci nkawd. Ho Meej thiab Ci nkawd los kom txij hnub no mus kom nkawd kaw qhov ncauj. No mas koj thiaj yog ib tug txiv tsev ncaj ncees os. Tiam sis koj tuaj hais mas zoo nkaus li koj xav hais lo lus hnyav tshaj plaws rau Ntxhoo lawv xwb na yom. Kuv kuj tsis nkag siab hais tias yog koj muaj kev. Nyob zoo yom. Tsis pom qab yuav tham txoj twg tab sis nej twb mloog los yog peb twb mloog mus ua ke no lawm. Kab hais tias yuav txiav tsis tau li 100 los 50 hauv yeej txiav tau lawm. Yog li ib tsoom phooj ywg, kuv tsuas hais raws li kuv txoj kev xav xwb, yuam kev qhov twg nej zam txim rau kuv. Ua ntej tshaj plaws Phub Kiauj xws li Cai Xyooj los yog hais tias nyob li ntawm Ntxhoo los yog Ci Meej nej zam txim rau kuv thiab. Ib tsoom phooj tsoom ywg tub hub tub cua los nej zam txim rau kuv thiab na, yuav tshuam tag nrho txhua leej txhua tus. Yog li tshaj plaws tsam no kuv tsis yog xa cob coom rau koj tab sis kuv xav tham li no rau koj Cai. Qee tsam yus chim chim yus kuj tham yuam kev mus. Koj cov lus no kuv mloog lawm, nws kuj yuam kev qee qhov, qee qhov kuj yog. Tab sis kuv hais no rau koj, koj kuj hais tias xav kom Ntxhoo tawm tuaj tham ib lo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es nim no tom ntej no txawm hais tias Meej yuav hais kiag hais tias yuav muaj teeb meem tshwm sim, yuav ploj yuav tuag los xij no los mas yom. Ho yog yuav raug kev puas tsuaj li cas no los Ntxhoo thiaj tsis muaj teeb meem no na. Tab sis kuv hais rau koj, tej zaum Ntxhoo tuaj tham yuav tuaj teb no ces kuv ntseeg tau tias Ntxhoo yuav tsis tuaj teb sawv daws, los yog tsis tuaj teb tus uas sau tsab ntawv ko. Tej zaum Ntxhoo yuav teb rau koj lawm no na yom, ces ib qho tag ces ib qho tuaj yuav tsis paub kawg tsis paub tag. Ces kuv hais no rau koj Ntxhoo, kav liam puas chawj txhua yam yus xav tias yus tsis tau ua, tej zaum muaj lwm tus ntxub yus lawv cia li lam ua muaj lub txim pov rau yus los yus ua lub siab loj ntawd na, yus yog txiv neej yawg me tab sis yuav tsum rub lub siab loj na yom. Ho ib qho koj kuj hais tias, yog hais tias Ntxhoo tsis tuaj hais ib ntsis yog hais tias thaum Meej muaj teeb meem tuaj lawm no ces hais kiag tias Ntxhoo yuav laib mag kaw mag tus mag txim, txoj cai siv puas tau kuv nug nej na, tsis muaj na. Hauv kos mais kuv tsis kawm tab sis kuv paub hais tias tsis muaj. Ua ntej yuav mag ntes mag kaw yuav tau muaj khoom kas muaj pov thawj yom. Ces tej zaum kuv tsis paub hais tias tsam ho yog Ntxhoo sau pob no los kuj tsis paub. Tsam yog muaj qee tus ntxub ntxub Meej thiab Ci nkawd ntxub ntxub Ntxhoo lam sau kom nej uas muaj lub pob no los kuv tsis paub. Ho qee tsam nej cov Phub Kiauj ntawm nej, nws yog hais tias Phub Kiauj ntawm Ci thiab Meej nkawd sau no los yus xav hais phiam li cas tau tag los kuv tsis paub. Tab sis kuv hais rau nej tias qhov no yog ib qho uas yus muab tsis tau tseeb muab tsis tau tsum, peb yuav noj ib lub txim tsis tau rau leej twg na. Tab sis kuv xav tham no rau koj ua kwv xwb, kuv tsis paub hais tias Meej no nws yog koj kwv koj tij los yog hais tias kwv tij tug tuam tug poob los li cas thiab Cai, tab sis kuv hais rau koj, kuv zoo siab thiab ua tsaug qhov uas koj kuj yog ib tug kwv tij uas kuj hais tias tsis hlub tsis pab los nyob pab mas no hlub pab lawm na, hlub pab lawm, zoo siab thiab ua tsaug. Tab sis kuv xav tham li no rau koj ua kwv li ua tub meej meej hais tias peb ua dab tsi peb yuav tau xav thiab hais tias tus neeg uas peb hlub peb pab ntawd, nws puas yuav hlub peb thiab no na, nws puas hlub peb thiab. Txog yus ne yus hlub nws tab sis txog yus ne nws puas hlub yus thiab es tsim nyog ua txij cas peb ua txij ntawd xwb. Nyiam tham no rau koj xwb nyob li ntawm koj yom, es thov txim ntau ntau rau koj. Ho nyob li tsam no ib tsoom phooj ywg kuv thov noog nej thiab leej twg ho paub li cas los muab qhab hem tuaj thiab. Kuv pais xaim hej ntawm uas teeb meem tsis paub tiav no, kuv tsis paub tias yog tim leej twg tab sis xaim hej tshaj plaws yog tim qhov uas Ci na pheej mus saib saib me nyuam na, puab tseem mus saib saib me nyuam. Ces sib nrauj tag lawm ces sib sib ntxub na, kuv hais rau nej na, Ci, kuv hais rau koj, tsham no koj yuav tau los koom mloog thiab. Sib nrauj tag ces sib ntxub ua ib khub niam txiv sib nrauj tag ces kuv hais nej tias lus neej lus dab muab hais tag, ntsej muag tuag, kev ploj kev tuag lus phem nyob ntiaj teb no muab sau hais tag, hais cas yuav yeej hais cas yuav tau ces muab hais tag lawm na. Ces yog li hnub no sib nrauj tag ces tsis xav sib pom li lawm ces sib sib ntxub lawm thiab. Ib co mas kuj sib nrauj sib ntxub, ib co mas sib khib sib ntxub ces tuaj los khib khib thiab na yom. Ces dua txij dua zaum koj txhob mus lawm, txhob mus lawm. Es yog hais tias lawv kam koj mam mus, tsis kam los tsis mus ua mog. Me nyuam hais kiag tias zoo nkaus kuv twb pom meej muaj ob tug thiab. Es hlub meej ob tug ko xwb, koj ob tug ntawd koj txhob me siab ua li kuv hais ne, koj txhob me siab tias ua cas lawv tsis pub kuv mus xyuas kuv nco ua luaj, yeej nco los mas, yeej paub hais tias nco los mas. Thaum yus yuav sib nrauj no yeej paub hais tias yus nco lawm, tab sis qhov no tsis yog yus txaus siab tiag, sis lub neej mus tsis tau lawm, tab sis yeej hais kiag tias yeej yog nyob xab phaj no ces yeej yog yus yeej txaus siab tias mus nco los yus ua ib siab li ntag thiab, tuaj xyuas tau los tuaj, tuaj tsis tau los kav liam li lawm thiab ntag no na. Ces yuav tsum tau nkag siab yus ees thiab, es rau rau siab mus khwv kom muaj nyiaj, ntseeg tau hais tias yog yus muaj nyiaj tshaj lawm me nyuam yuav los caum yus tag nrho. Es nyob li Ntxhoo thiab Ntxhoo tus niam nkawd tu los hais kiag tias tsuas yog pab yus tu xwb ntag. Ho koj txawm coj mus es meej neb tu los yog tias neb txom nyem ces neb tsuas yog pab tu xwb no na yom. Ces ua dab tsi no los yus ib leeg ua tab sis thim no nws yuav kis toj kis pes kis rau tej kwv tej tij tej niam tej txiv. Yus txawj ua tab sis yus tsis txawj daws na ces es tsum kiag, khib yus tsis tuag uv tsis tuag, leej twg txawm hais cas rau yus los lawv tsis yog yus na. Lub neej zoo li yus lawv twb tsis tau ntsib ces lawv yuav tsis paub, tab sis khib yus me ntsis tsis ua cas, nyiam faj li no rau koj yom. Tab sis ib tsam no kuv ho yuav faj rau Meej los yog koj ua tub ne Meej. Kuv hais rau koj thaum ub Ci tseem tsis tau yuav koj mas peb hais tias Ci, thim no peb hais tias niam Meej yog 70 80 90 feem pua na yom. Ces koj poj niam luag tej hais tias yus poj yus sev na. Ua tej qhov tsis khuam ua koj txhob cia ua thiab na. Npau phoob kuv pom koj ib qho tau kuv los hais koj nrog, tseem hnov tias koj nkaus li pom koj thauj Ci, Ci neb mus xyuas Ci niam pog lawm los yog xyuas cov txheeb ze no puag tom Ci lawv qub zog na yom. Es tseem yuav me ntsis khoom mus rau, ua cas koj muaj lub siab zoo siab loj npaum no thiab Meej? Es koj niam koj txiv lawv ne ua cas tsis yuav rau lawv puag tom Nyab Laj? Koj ob tug me nyuam tod ne ua cas ho tsis yuav rau ho tsis coj tuaj nrog neb nyob? Ha, neb tsis muaj los ua cas mas coj tuaj nrog neb nyob los pob? Koj ua txiv na, Ci tsis hlub koj kuj hlub coj tuaj los pob, ua cas koj cia li tuaj? Poj niam hais cas ces yus ua cas thiab no ces muaj teeb meem, peb poj niam mas peb lub lub le na, kuv hais ntawd rau koj na. Ces dua txij dua zaum yog tej qee qhov poj niam, yus tsis phob poj niam yuav ua no los saib hais tias ub tsim nyog ua los kuj ua thiab, yog yus poj niam na. Ho yog tias ub tsis tsim nyog ua no los yuav tau txwv yuav tau hais thiab os. Es muab faj li ntawd rau koj xwb. Ces ua ntej tom no kuv ho yuav hais rau peb cov tub huab tub cua ne yom, nyob li kuj ua ntu zus los tsis paub kawg tsis paub tag no los peb pheej tham tham tsis tsum thiab no los mas yom. Ces ib tug hais ces ob tug hais ces thiaj hais thiab, tab sis peb hais no los peb yuav tau hais qhov kom yog yus los kom yus siv tau, es txhob muab hais tshaj hais dhau rau luag. Nyob li Phub Kiauj yus hais mus rau tej kev ploj kev tuag qhov dev qhov npua leej twg los yeej hais tsis tau na. Ces peb yog neeg ib yam ces nco ntsoov hais tias peb hais no peb hais qhov kom sawv daws siv tau. Tus no twb chim chim zoo nkaus txoj hau kev twb tw lawm ne, es peb tsis muaj lo lus npliag lo lus ab thib npais rau nws ua li lawv hais los ab thib npais thaj qhuas qhob cais thaum no ces nws lub siab twb tw tag lawm ces ua rau nws haj yam muaj kev chim thiab nws haj yam muaj txoj hau kev tw. Ces tus neeg uas lawv ho muab cem dhau lawm no los peb yuav tau ib co coj los txhawb siab txhawb dag txhawb zog rau thiab no na yom. Es tsis yog tias tus no peb tsis nyiam xwb ces peb yuav tib tsaug rau vim tias kuv ntseeg tau tias peb txhua tus yeej xav ua qhov zoo xwb. Tab sis kaus lab nis thaum peb ua tsis tau lawm no ces yeej yuav tsis pom qab tham thiab tsis hais lawv tsis hais yus yom, ces yeej yuav muaj qhov yuam kev na. Ces faj li ntawd rau peb sawv daws xwb. Es ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus uas los caum niam thiab, es txawm kuv hais tau qhov twg tsis yog los nej zam txim. Ua kuv hais laus ces tham tham ib chim ces twb tsis nco qab li lawm thiab. Muab meej mus ua ntaj, muab ntaj los ua meej li thiab. Ntawd ua tsaug.